اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بشرى لنا نلنا المنى ذهل العنا وفلهانا والدهر أنجز وعده والبشر أضحى معلنا. بشرى لنا نلنا المنى ذهل العنا وفلهانا. بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وفلهنا والدهر أنجز وعده والبشر أضحى معلنا. بشرى لنا نلنا المنى ذال العنا وفلهانا. يا نفس طيبي باللقاء يا نفس قري أعينا. هذا جمال المصطفى أنوار لا حد لنا. بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وفلهانا. بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وفلهانا. يا طيبة ماذا نقول وفيك قد حل الرسول. يا طيبة ماذا نقول وفيك قد حل الرسول. وكلنا نرجو الوصول لمحمد نبينا. بشرى لنا نلنا المنى ذهل العنا وفلهانا. والدهر أنجز وعده والبشر أضحى معلنا. بشرى لنا نلنا المنى ذال العنا وفلهانا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين. قال فإذا عملت بالتقوى باطن قلبك فعند ذلك ترتفع الحجاب بينك وبين ربك. Ini pembahasan tentang di akhir-akhir daripada maksiat batin. Jadi kalau orang sudah tidak ada lagi maksiat di dalam hatinya, tak ada lagi iri di dalam hatinya, tak ada lagi dengki di dalam hatinya, tak ada lagi sombong sedikit pun di dalam hatinya, maka orang tadi akan Allah bukakan hijab. Tidak ada lagi penghambat, tak ada lagi sekatan antara dia dengan Allah. Jadi kalau kita sudah tak ada lagi hambatan antara kita dengan Allah, maka kita akan mudah untuk mencapai Allah. Ada sebagian ulama mengatakan seperti di hadapan kita kaca yang tembus. Kaca tembus, selama ni kaca itu berwarna, tak nampak kita di sebalik kaca itu. Entah apa di sebalik kaca itu, entah ada sesuatu di sebalik kaca itu, entah tidak, tak tahu. Tapi ketika kaca itu dirubah menjadi kaca yang bersih, yang putih, maka akan nampak di depannya banyak hal. Dan ternyata di hadapan kita itu adalah Allah. Itulah yang dimaksud fatankashifa lakal anwarul ma'arif,
maka akan terbitlah daripada cahaya-cahaya ma'rifah, wa tanfariju wa tanfajiru min qalbika, dan akan timbul terbit daripada hati engkau daripada hikmah-hikmah, wa tattadhihu lakal asrar, dan semakin jelaslah terhadap engkau rahasia-rahasia Allah. Inilah yang disebut dengan ilmu laduni. Jadi ilmu laduni itu tak perlu duduk di majlis pengajian, tak perlu duduk di bangku sekolah, tak perlu kuliah, dia dapat saja ilmu. Itu ilmu laduni itu. Siapa yang mendapatkan ilmu laduni itu? Orang yang sudah bersih hatinya. Bersih hati dari sombong, bersih hati dari takabur, bersih hati daripada iri, bersih hati daripada dengki, maka dia akan mendapatkan ilmu yang disebut dengan ilmu laduni. Itu dia. Mudah-mudahan kita bisa mendapatkan ilmu laduni itu. Amin. Ya, tak tahu antara kita ini, antara antum ini bisa saja tidur aja, orang mengaji buat lolok aja, pulanglah jadi buyanya. Ada tak? Mengaji tidur aja ni. Tak pernah tak? Orang mengaji nengok kitab dah. Inyo baru ustaz baru membaca alhamdulillah wassalatu langsung lalu. Pulang kampungnya jadi kiainya. Ada orang, itu orang yang mendapatkan ilmu laduni. Biasanya orang seperti itu memang hatinya bersih. Tak ada iri, dengki, sum'ah apa tu tak ada ni. Tapi kalau masih banyak iri, hati, dengki di dalam dada kita, itu susah kita untuk mendapatkan ilmu laduni. Banyak para ulama mendapatkan ilmu laduni banyak. Ada dikisahkan dari banyak para ulama, di antaranya para masyaikh kita, ada yang nyo pulang lah 20 tahun mengaji tak jadi alim-alim. Padahal 20 tahun mengaji, itu ke itu taruh aja dapat danya. Ilmu nak bertambah-tambahan. Jadi pasnya minta izin pulang ke kiai, pulang lagi kiai. Ngapa aku pulang mengaji balik? Tak ada bertambah do kiai. Tak ada bertambah ilmu lah. Mungkin memang terbatas otaknya mungkin untuk menggali ilmu. Jadi kata kiai, ia ingin pulang je, ya kiai. Jadi kata kiai, kalau ia ingin aku pulang je, payahlah pulang, kata kiai. Tapi ambil cubodak yang ada di laman rumah tu. Di laman rumah kiai ni ada batang, tu cubodaknya. Nangka. Nangka tu cubodak namanya. Ambil nangka tu, kata kiai tadi. Nangka ni dah masak, cubodak kalau masak. Ambil nangka tu, kata kiai tu, engkau makan, tak boleh lagi orang lah. Engkau makan sendiri, habiskan. Cuba dak godang, hampir orang dalam drum leh. Jadi kata ini juga, takkan mungkin dah. Banyak ini, takkan mungkin. Tapi karena perintah kiai, makan nangka tadi, makan cuba dak tu sampai habis, tak boleh bagi ke orang. Engkau menghabiskan. Dengan yakin, kalaulah habis engkau makan cuba dak tu, nangka tu, pulanglah, nak apa dah. Ya, dengan yakin yang suan suju makan cubodak tadi. Yang suan suju, bayangkanlah cik cubodak godang tu hanya surang makan itu. Kan masa jumaan suan suju makan. Tak tahu lok dia parik ada yang pasu je tu. Pasu karena yakin kiai menyuruh. Nyo adab tadi, orang kalau hatinya bersih, adabnya akan bagusnya. Makan. Dah selesai, dah habis semua ya. Dah habis semua cubodak tadi, sampaikan ke kiai. Kiai, habis, khalas. Untuk gaya orang Arab. Khalas, khalawis. Dah habis yalah. Dah habis yalah. Pulang langku ni. Pulang lainnya ke kampung. Padahal di pesantren 20 tahun pun tidak aja pandai lah. Cik macam doa aja pandainya. Orang bertanya hukum tak tentu dia. Orang mengajinya dah lolok. Dah dapat lah. Pulang lainnya ke kampungnya. Tiba di kampung sehari, 2 hari. Hari yang ketiga bermimpinya yang makan cubodak tadi. Apanya mimpi? Mimpinya bahawa ilmu sadonya yang lahnya dapatkan 20 tahun tadi, rupanya tersimpan di dalam cubodak tadi. Tersimpan dalam nangka tadi. Jadi dia memakan cubodak tadi tu, berartinya lah sama mau mengambil ilmunya balik. Mau ngambil, maka pulang. Seminggunya di kampungnya lambuit pesantren dan rami muridnya. Itu banyak ulama seperti itu. Jadi kalau antum, kalau ada buya, kiai, ustaz menyuruh antum makan cubodak, aja basuh-basuh pula lah. Hampailah itu. Habiskan cubodak kau, makan cubodak tu. Makan kau kata dia, makan. Bisa jadi ilmu yang dia dapat itu tu, sodonya itu ditransfer ke cubodak tadi. Itu ilmu laduni. Bin anwaril ma'arif, cahaya-cahaya ma'rifah.
Min qalbika, tanfajiru min qalbika, yang timbul, yang memancar dia daripada hati engkau, yanabi'ul hikam, daripada mutiara-mutiara hikam, wa tattadahu lakal asrar, dan jelaslah bagi engkau itu rahasia-rahasia Allah, wa yatayassaru laka minal ulum, dan engkau akan mudah mendapatkan ilmu-ilmu yang engkau pun berhajat kepadanya. Maka itu ilmulah ilmu yang muhdatsah, ilmu yang baru, lati lam yakun laha dzikrun fi zamani sahabat. Kadang ilmu itu tak disebutkan di zaman sahabat, tidak ada di zaman tabi'in, tapi kita pun sudah mengetahui ilmu itu. Ilmu apa namanya? Ilmu laduni. Jadi di dalam syarah disebutkan ada kisah, kata Imam Nawawi Al-Bantari, Imam Ghazali. Jadi Imam Ghazali ini punya adik, nama adiknya tu Ahmad namanya. Ahmad nama adiknya, adik daripada Imam Al-Ghazali. Ahmad ini tak pernah mengikut solat kepada Imam Ghazali. Imam Ghazali imam, dia tak pernah mau mengikut kepada Imam Ghazali. Tak pernah. Sekalipun tak pernah mau dia. Jadi Imam Ghazali menengok perangai adiknya macam tu, agak gelisah dia. Kenapa ni adik saya tak mau mengikut kepada saya? Dan kenapa ni adik saya ni tu kau tak mau mengikut? Datanglah Imam Ghazali kepada ibunya. Apa kata Imam Ghazali? Bu, ya ummi, muri akhi Ahmad bi'tidai bi fi salah. Bu, tolonglah suruh Ahmad tu, bu, untuk dia mengikuti aku salat. Suruhlah Bu Ahmad tu, bu, dia mengikuti aku salat. Malu aku ketika aku ditanya orang, kenapa Ahmad, kenapa adik engkau tak mau belajar, tak mau mengikuti engkau salat? Orang lain mau menjadi makmum engkau, tapi adik engkau sendiri tak mau dia jadi makmum. Kenapa? Jadi kata Imam Ghazali, aku takut orang pun berburuk sangka kepada aku. Nanti orang berburuk sangka kepada aku. Ghazali aja perangai buruk. Buktinya adiknya aja nak ni mengikut salat kepada inya dah. Tolonglah bu, suruh bu, agar dia mau mengikuti aku salat. Fawabtada, kemudian dipanggil oleh sang ibu Ahmad. Kemudian disampaikan, Ahmad, engkau ikutlah salat. Ikutlah salat dengan abang engkau Ghazali. Karena dia kan ulama, dia orang alim, ikutlah dengan dia. Si Ahmad ini didengarkanlah nasihat ibunya. Ikut Ahmad salat dengan Imam Ghazali. Ketika pertengahan salat, fara'a anna fi batnil imam daman fafaraqahu thumma lamma faragha minas salah. Ketika salat itu, Ahmad di belakang, Imam Syafi'i di depan, Imam Ghazali di depan. Imam Ghazali imam, adiknya Ahmad di belakang salat. Dalam salat itu nampak oleh Imam Ahmad ini darah dalam perut Imam Ghazali. Darah saja dalam perut Imam Ghazali ini. Tak khusyuk dia salat Ahmad ini, mufaraqah. Dia berpisah dengan imam, dia salat sendirian saja. Lama faragha minas salah, setelah selesai salat, Imam Ghazali bertanya kepada adiknya Ahmad, Ahmad, lima faraqata fi salah. Kenapa engkau mufaraqah salat? Kenapa engkau keluar dalam salat? Kenapa engkau tidak lagi mengikut aku? Awal takbir engkau mengikut aku, tapi di pertengahan ini engkau tak mengikut aku. Kenapa? Ada apa? Apa kata Imam Ahmad? Inni ra'aitu batnika mamlu'an biddami. Aku melihat perut engkau Ghazali itu penuh oleh darah. Perut engkau banyak darah Ghazali. Aku tengok dalam salat tadi. Waqad kana al-imam halat as-salah yatadhakkarul mas'alah mutakhayyirah. Rupanya kata Imam Ghazali, kenapa engkau tahu? Aku nampak. Jadi kata Imam Ghazali, jujur Imam Ghazali, ya, tadi aku ketika salat aku sedang memikirkan beberapa masalah. Sebagian ulama mengatakan masalah itu masalah darah haid. Haid perempuan. Haid perempuan tu paling sedikit sehari semalam. Kebiasaannya 1 minggu. Paling banyak ada kaul mengatakan 2 minggu. Ada mengatakan 10 hari. Itu yang dibahas oleh Imam Ghazali dalam salat. Kan orang alim ni pembahasannya kalau dalam salat ilmu beda jawab. Kalau awak dalam semayang hitung-hitung awak piti. Mana nawa sawit, kau pun sawit. Itu yang bahas itu dalam salat. Kalau ulama dalam salatnya yang dia bahas
ilmu. Tadakar, jadi heran. Jadi itulah. Jadi kata Imam Ghazali, betul. Aku tadi dalam salat mengingat masalah ini. Jadi kata Imam Ghazali kepada adiknya Ahmad, Mat. Mat. Nyumpamanya orang aculah mic ni kan. Mic ni. Kemana engkau belajar? Aina akhastal ilm? Di mana engkau belajar mendapatkan ilmu seperti itu? Jadi Imam Ahmad ni nampak isi dada orang, isi kepala orang, isi perut orang nampak. Kemana engkau belajar? Aku ingin belajar pula kepada orang yang seperti itu. Ni pasti ni ilmu laduni ni, kata Imam Ghazali. Ni susah mendapatkannya ni. Aku ingin, kata Syekh Ahmad ini, Syekh aku itu orangnya biasa saja. Biasa saja. Dia tak nampak ulamanya. Kerjanya saja tukang jahit sepatu. Ada sepatu orang rusaknya jahitnya. Ada sepatu orang rusak dijahitnya. Itu aja kerjanya. Sama je Albani apa kerja? Tukang bolo jam. Ujung-ujung ke Albani jazab je Albani kalah. Wa yasluhu. Ada yang rusak sepatu orang diperbaiki oleh Syekh tadi. Ada sepatu orang rusak diperbaikinya. Wa yusluhaha. Dia perbaiki. Datang Imam Ghazali kepada Syekh itu. Dicari oleh Imam Ghazali Syekh tadi. Faqala. Jadi kata Imam Ghazali, "Lau ya sayyidi, Ustaz, Syekh, tuanku, tuan guru." Kata Imam Ghazali kepada orang tadi, "Uridu an akhadhal ilma minka." Aku berkeinginan untuk mengambil ilmu kepada engkau Syekh. Kata Imam Ghazali kepada tukang jahit sepatu tadi. Faqala. Langsung dijawab oleh Syekh tadi. Kata Syekh tadi kepada Imam Ghazali, la'allaka la tatiqu ta'atan amri. Aku rasa, kata Syekh tu, engkau takkan sanggup untuk menjalani perintah aku. Padahal Imam Ghazali sudah menjadi ulama besar itu. Buktinya sudah mengajar, sudah menjadi ulama. Kata Syekh tadi, la'allaka la tatiqu ta'atal amri. Aku rasa engkau takkan mungkin sanggup untuk mengerjakan perintahku. Dijawab dari Imam Ghazali, faqala insyaallah atiqu dzalik. Insyaallah aku sanggup. Insyaallah aku mampu Syekh, kata Imam Ghazali kepada Syekh yang tadi. Faqala, apa kata Syekh tadi? Aqnis hadhil ard. Bersihkan, sapu olehmu lantai ni. Sapu lantai ni sampai bersih, kata Syekh kepada Imam Ghazali. Falamma aradal imam ayyaknisaha bil miknas. Manakala Imam Ghazali ingin menyapunya dengan sapu, inginnya pakai sapu Imam Ghazali, langsung dia berbicara Syekh tadi. Kata Syekh tadi, amruka amrahu bikansiha bil yad. Aku perintahkan engkau menyapunya dengan tangan. Bukan dengan sapu. Tak pakai tangan. Di campaan sapu tadi, di Imam Ghazali nyasapu pakai tangan. Lantai sapu tangan. Falamma ra'a udhratan katsiratan jiddan. Manakala Imam Ghazali nampak kotoran banyak di lantai tadi. Kotoran banyak di lantai itu. Faqala dzalika Syekh. Maka kata kepada Syekh, hadhil adhrah. Ini kotoran ini, iya juga. Iya, kotoran itu sapu juga. Pakai tangan kotoran tadi. Falamma aradal imam ayyam siyabah. Maka manakala Imam Ghazali nak membuka jubah ya. Rencana dengan jubah ni. Dengan jubah. Nak dibersihkan dengan jubah langsung. Pakai tangan lama. Pakai jubah lebih bersih. Lebih banyak. Faqala lahu Syekh. Aknisaha ma'ama anta alaihi minal libas. Ya, basuhlah, sapulah dengan pakaian engkau itu. Falamma arada yaknisaha birridha qal. Manakala Imam Ghazali akan menyapunya dengan pakaiannya dengan penuh ridha, dengan ikhlas daripada hatinya, nahahu Syekh. Lah terbaca. Dah nampak isi hati Imam Ghazali oleh Syekh. Kata Syekh, dah cukup, kata Syekh. Dah jadi. Karena belum diperintahkan oleh guru menyapu pakai kain, pakai baju,
Imam Ghazali lah dibukanya jubahnya. Jadi Imam Ghazali lah dibuka pakai jubah, belum Syekh tu menyebutkan lagi. Jadi rencana Syekh, sapu tu pakai jubah engkau. Belum Syekh mengucapkan itu, Imam Ghazali dah membuka jubahnya. Jadilah terbayang bulu dari Imam Ghazali apa isi hati Syekh. Gitu dia. Kau mana-mana nan tinggi gini ilmunya kan? Jadi rencana Syekh menyuruh Imam Ghazali buka jubah engkau ujung ke jubah. Belum Syekh mengucapkan itu, Imam Ghazali lah dibuka jubahnya. Jadi kata Syekh, lah cukup. Berarti Imam Ghazali ni dah lulus ni. Lah. Pulanglah. Ma anta alaihi minal libas. Dah. Irji'. Falamma raja'al imam. Setelah manakala Imam Ghazali pulang ke rumahnya sampai ke madrasahnya. Madrasah. Imam Ghazali sudah punya sekolah. Sekolah Imam Ghazali itu kalau tak salah sekolah kali yang kedua. Iya, yang kedua tak salah. Pertama itu yang pertama itu di Maroko, apa namanya? Lupa saya. Al-Azhar nomor 2 itu tertua di dunia. Di Maroko. Itu universitas tertua di dunia. Nah, ada apa? Qurawiyun. Azhar itu kali yang kedua. Qurawiyun itu yang pertama. Azhar kali yang kedua. Setelah itu banyak lagi sekolah-sekolah, madrasah-madrasah. Termasuk madrasahnya Imam Al-Ghazali. Pulang Imam Al-Ghazali ke madrasahnya, ke sekolahnya. Wa huwa mahalut ta'lim al-ulum. Imam Ghazali sedang kemudian mengajarkan. Faqala, apa kata Imam Ghazali kepada murid-muridnya? Hadzal mahal fala ta'ibna ma'asibyan. Selama ko ambo mengajar di siko sama je mengajar anak-anak ni. Waqad a'tallahu ta'ala ulumul laduniyah. Kemudian Allah memberi akan aku ilmu laduni, maka aku mengajarkan sekalian ilmu dan aku memahami ilmu itu sebanyak-banyaknya. Maka ilmu Imam Ghazali ini termasuk orang yang banyak menguasai ilmu. Ilmu tasawuf Imam Ghazali punya kitab namanya Ihya Ulumuddin, Minhajul Abidin, Bidayatul Hidayah. Kemudian Imam Ghazali punya juga kitab dalam mantik namanya Mi'yarul Ulum. Imam Ghazali punya kitab mendidik anak namanya Ayyuhal Walad. Kemudian Imam Ghazali punya kitab fikih tebal. Ada namanya Al-Wasit, ada namanya Al-Basit, ada namanya Al-Wajiz. Imam Ghazali punya kitab usul fikih namanya Al-Mustasfa. Imam Ghazali punya kitab apa lagi? Imam Ghazali ini hebat, seluruh bidang ilmu Imam Ghazali menguasai. Dari mana Imam Ghazali dapat? Dari menyapu kotoran yang disuruh oleh gurunya. Begitu dia. Itu guru Imam Ghazali. Kalau awak ustaz menyuruh macam tu, berfikir tu. Ustaz ajalah ustaz jandan dah yang memang beda makam belajar kita dengan makam belajarnya para ulama beda. Khidmatnya kita dengan khidmatnya para ulama beda. Saya punya guru satu, Ustazuna Syekhuna Sufyan Ali. Masih hidup sekarang. Usia sekitar 68-67. Saya belajar dengan beliau, mulazamah dengan beliau ada sekitar 8 tahun. Tak pernah saya melihat beliau sampai hari ini memakai celana, tak pernah. Kain sarung terus. Kemana-mana kain sarung. Sampai ke Makkah pun pakai kain sarung. Pakai kain sarung, pakai rida, pakai selendang. Tu saking zuhudnya beliau. Makan beliau tu, beliau punya tempat tersendiri piringnya. Beliau buat dari apa? Dari kayu. Itu. Masih ada beliau sampai hari ini. Beliau itu yang saya lihat, beliau satu angkatan dengan anak kiai saya. Jadi abuya kami, Abuya Aidarus punya anak namanya Buya Alaiddin yang pimpinan sekarang. Buya Alaiddin ni satu angkatan dengan Ustazuna Sufyan Ali. Ada tai sapi, saya melihat betul di depan mata saya. Padahal Ustaz Sufyan Ali ini maha guru. Guru daripada segala guru tu, itulah Ustaz Sufyan Ali. Ketika ada tai sapi di depan rumah anak buyanya, anak kiainya. Buya Alaiddin kan anak daripada Buya Aidarus. Itu nampak ketika itu, kata Buya Alaiddin, ini buanglah santri. Buya ini menyuruh santri untuk buang kotoran sapi itu.
Tapi seolah-olah beliau termasuk merasa dirinya santri. Padahal beliau guru dari situ. Saya melihat betul itu. Beliau ambil dengan tangan beliau, taik sapi tadi, beliau buang. Beliau ambil dengan tangan beliau buang. Tapi memang Masya Allah, alim. Alim, beliau alim. Itu kami tak terhitung berapa kali mengkhatamkan Idahul Mubaham, mantik dengan beliau, mengkhatamkan ta'lim dengan beliau. Sampai sekarang masih hidup. Mudah-mudahan Allah jaga dan Allah sehatkan beliau. Beliau ketika saya berangkat ke Mesir, beliau berangkat pula ke Aceh. Beliau asli beliau Aceh dan nikah dengan orang kita di Riau, di Aceh, dan buat pondok di Aceh. Beliau mursyid tariqah Naqsyabandi. Alim. Zuhudnya Masya Allah. Luar biasa. Beliau tak mau nyimpan uang di bank. Tak mau. Pada duit beliau banyak. Tapi tak mau nyimpan uang di bank. Jadi saya heran. Macam mana ni Ustaz? Tak katanya. Biarlah awak aja menyimpan katanya. Daripada orang menyimpan, berkau hilang di orang kena tuduh dah awak katanya. Tak kena hilang di bank dah Ustaznya. Tak percaya aku nak hilang katanya. Iya ni. Tak. Manusia tak bisa percaya dah katanya. Pasti ada hilang katanya. Rupanya iya je. Ada kasus-kasus pincap, kasus-kasus apa, pimpinan cabangnya apa segala macam. Bisa hilang. Apa pula tak bisa hilang uang di bank. Ya. Ya namanya ada penipuan dan lain sebagainya kan bisa. Jadi orang-orang yang mendapatkan ilmu laduni, min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amri, itu memang bagian daripada haibah, bagian daripada pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu dia. Kita bisa juga mendapat ilmu laduni, tapi hati kita bersihkan dulu. Kan di hati tadi. Maksiatul qalb. Hati kita perlu kita bersihkan. Kalau hati kita masih banyak dunia di dalam hati kita, hati masih kotor, masih iri, masih dengki, masih sum'ah, itu payah untuk mendapatkan ilmu laduni, payah. Wa in kunta tatlabul ilm. Dan jika engkau menuntut ilmu, minal qili wa qal, dari sekedar ucapan, perkataan, dan daripada perdebatan, ma'a'zamu musibatak, maka itu bagian daripada sebesar-besar musibah bagi engkau. Maka menuntut ilmu itu harus jelas, sanad itu harus penting. Sanad itu penting. Riwayat penting, sanad itu lebih penting. Tak boleh dari qal dan kil. Oh, perkataan sianu modeko, menurut sianu modeko. Nah, itu musibah besar bagi diri engkau. Wa ma aqalu tab'aka wa ma a'zamu hurmataka wa khusranika. Dan itu akan menyusahkan engkau dan membuat engkau menjadi bosan. Ta'ab ni bosan. Membuat engkau menjadi bosan dan membuat engkau menjadi rugi, khasran. Fa'mal ma syi'ta, maka amalkanlah apa yang engkau dapat. Fa innad dunya allati tatlubuha bid-din, maka sesungguhnya dunia yang engkau cari dunia itu dengan agama, fala tusallim laka, maka tidak akan menyelamatkan bagi engkau, dan akhirat engkau pun akan terganti daripadanya. Awak mencari dunia tapi jual agama. Awak pandai mengaji, berharap dengan pandai mengaji kau esok jadi orang kaya. Rajin belajar supaya nanti bisa ceramah. Ceramah banyak orang mengundang. Banyak mengundang, kumpulkan duit bisa menjadi orang kaya, beli mobil-mobil mewah, beli rumah-rumah mewah, beli untuk agama dijadikannya untuk dunianya. Maka kata Imam Ghazali, agama apabila engkau jadikan untuk dunia engkau, maka engkau tidak akan selamat di dunia dan di akhirat. Faman talabad dunya biddin, maka siapa yang mencari dunia dengan agama, khasrahuma, maka dia rugi kedua-duanya. Agama hendaknya dapat, akhirat pun tak dapat. Agama hilang, dunia pun hilang. Tapi kata Imam Ghazali, wa man tarakat dunya lid-din, siapa yang meninggalkan dunia karena agama, rabahuma, maka dia akan beruntung keduanya. Di dunianya mendapat labo, dengan agama pun dia akan mendapat untung. Jadi jangan begitu mencari dunia kita dengan agama, jangan kesampai wak jual pula. Kiai, ya, kita ada bisnis nih Kiai, bagus, mantap. Apa bisnisnya? Ini Kiai, ini begini. Oh maaf, kalau begini bisnisnya haram ini. Ini ada haram, ada riba di dalamnya. Dia begini Kiai, dari riba ni nanti dari bisnis ni nanti banyak mendapatkan hasil ni Kiai. Nanti dapat Kiai fee-nya setiap bulan 300 juta.
Oh gitu ya. Ayolah, bekam kaji balik kata kiai ni. Besok datang balik kata kiai tu. Ayolah, datang pengusaha tadi. Macam mana kiai? Dah jadi yang petang. Alah. Jadi macam mana kiai? Boleh rupanya tak apa-apa dah. Tapi riba petang ya. Riba seketik tu tak apa tu dah. Nah. Tapi nanti kau rata tu jangan lupa aku naknya. Tu aman tu kiai. Silaku kiai tadi. Kalau seperti itu, habis. Khasran, rugi. Dunia tak dapat, ya, dengan akhirat, dengan agama pun hilang. Dunia itu kan sementara saja. Sebentar saja ni. Habis ini. Fahadhihi jumalul hidayah. Maka inilah jumlah daripada hidayatun ilal bidayah. Jadi judul kitab tadi kan bidayatul hidayah. Ada bidayah, ada hidayah. Kemudian di akhir ini, hidayah itulah dia yang akhir daripada hidayah. Menuju bidayatul tariq. Menuju perjalanan permulaan. Jadi niat mesti harus kita baguskan. Bahawa kita niat ini bukan untuk dunia. Kita niat ini untuk Allah. Untuk akhirat. Untuk agama kita. Maka fi muamalatika ma Allah. Maka inilah permulaan jalan muamalah engkau dengan Allah. Bi'adai awamirih. Dengan melaksanakan seluruh perintahnya Allah. Wajtinabun nawahihi. Kemudian meninggalkan daripada larangan-larangan Allah. Itu dia puncaknya. Jadi puncak seluruhnya, selesaikan, kerjakan perintah Allah, tinggalkan seluruh larangan Allah Rabbun Jalla Jalaluh. Wa asyiru alaikal an, dan aku beri isyarah kepada engkau sekarang juga, kata Imam Ghazali, bijumalin minal adab, daripada beberapa adab-adab, itu khadu li nafsika, untuk engkau ambil daripada diri engkau, biha dengannya adab itu, fi mukhalatatika ma'a ibadullah, dengan cara bercampur baurnya engkau bersama hamba-hamba Allah, dan bertemannya engkau bersama hamba-hamba Allah di dunia. Jadi kata Imam Ghazali, ini akan kita masuki adab-adab cara berteman, bermuamalah dengan hamba-hamba Allah. Karena kita hidup di dunia ini pasti bersama orang-orang dan bersama hamba-hamba Allah Rabbun Jalla Jalaluh. Jadi itu dia. Jadi kita hari ini sudah dipaparkan oleh Imam Ghazali tentang maksiat hati. Jadi kalau maksiat hati, hati kita kalau bersih, insya-Allah akan terpancar nur, akan terpancar cahaya. Hati yang bersih akan dibukakan segala makrifat. Hati yang bersih akan dibukakan segala pintu-pintu asrar, rahasia-rahasia Allah. Maka orang kalau hatinya bersih, hilang segala kesulitan-kesulitan yang ada di dunia ini. Jadi kita hati itu yang agak susah baru nampak. Hati payah. Walaupun kajian kita melembutkan hati, walaupun kajian kita kadang menghidupkan hati, kadang hati itu susah dia kadang. Berat, susah. Maka kata Nabi, permasalahan kita tu ada di mudghah. Mudghah, apa katanya? Ala wahya qalb, segumpal darah itu tu yang membuat masalah di dalam tubuh kita. Yang segumpal darah itulah bernama hati. Maka kalau ingin mengaji hati kita, maka mesti kita dalami dulu kajian tasawuf. Dalam tasawuf ada kajian hati, bagaimana cara membenahi hati, bagaimana cara mengurus hati agar hati kita menjadi benar, agar hati kita terdidik menjadi insan yang memiliki hati yang suci. Kalau kita perhatikan sahabat-sahabat Nabi, hatinya luar biasa. Hati itu bukan saja hati daripada hati hissi, hati yang nampak, tapi juga daripada hati maknawi. Sudah dibahas oleh Imam Ghazali. Malah berjumpa dengan orang kafir, mengatakan dalam hati kita saja, ada lintasan saja di dalam hati kita kepada orang kafir, malanglah nasib kafir ni. Di dunia dia susah hidup, di akhirat pun nanti akan masuk ke dalam neraka. Ada saja goresan lintasan itu dalam hati kita, kita sudah termasuk orang yang sombong. Itu kepada orang kafir. Begitu juga kata Imam Ghazali sebelumnya dengan hewan, dengan binatang. Nampak kita hewan, nampak kita binatang. Langsung kata kita, dia dalam hati kita, dia binatang boleh kata kita kan. Apalah ni, susah, makanan yang kotor dia makan, apa, tak ada akal sedikit pun. Wah, hinalah binatang ni. Menghina binatang itu saja depan binatang, itu sudah bermasalah daripada hati kita.
Maka oleh karena itu, benahi hati kita kalau kita ingin menjadi orang yang mendapatkan kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa taala. Al-qawlu fi adabis suhbah. Perkataan pada adab berteman, wa muasyarah, bergaul, ma'al khaliq, bersama Allah Azza wa Jalla, wa ma'a khalqi, kemudian bersama makhluk. Ini ada adab-adab bagaimana cara kita bermuamalah dengan Allah, bagaimana cara-cara kita bermuamalah sesama kita manusia. Dengan Allah ada cara muamalah, ada. Maka kata para ulama, seperti kita membaca Al-Quran. Kata para ulama, kalau engkau ingin Allah berbicara dengan engkau, maka bacalah Quran. Tapi kalau engkau ingin engkau berbicara dengan Allah, maka salatlah. Itu dia. Ada perkataan para ulama itu. Ada perkataan para ulama, kalau engkau ingin Allah berbicara dengan engkau, maka bacalah Quran. Baca Quran. Dengan kita membaca Quran itu kita seolah-olah Allah sedang berbicara dengan kita. Dan apabila engkau ingin berbicara dengan Allah, maka perbanyaklah salat. Dalam salat itu kita muamalah dengan Allah. Banyak kita menyerahkan diri kepada Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Doa kita banyak kepada Allah. Maka tergantung kepada kita. Kita ingin banyak berbicara kepada Allah, banyak lakukan salat. Kita ingin banyak Allah berbicara kepada kita, banyak-banyak baca Quran. Itu dia. Jadi kalau kita ingin banyak bicara dengan Allah, salat. Kalau kita ingin Allah banyak berbicara dengan kita, baca Quran. Itu dia. Maka di sini disebutkan i'lam anna sahibuka alladhi la yufariquka fi hadraka wa safarika wa naumika wa yaqadhatika bal fi hayatika wa mautika huwa rabbuka ya Allah. Apa kata Imam Ghazali? Ketahuilah kata Imam Ghazali, hai para penuntut ilmu, hai para pecinta ilmu, ketahuilah kata Imam Ghazali rahimahullah, bahwasanya teman engkau yang tidak berpisah dengan engkau, baik ketika engkau dalam keadaan hadir, atau engkau dalam keadaan musafir, atau engkau dalam keadaan tidur, atau engkau dalam keadaan terbangun, hidup engkau, mati engkau, takkan bisa berpisah dengan engkau. Itulah teman engkau yang sesungguhnya. Siapa? Huwa rabbuka, dia adalah Tuhan engkau. Ni dalam ni bahasa Imam Ghazali. Tuhan kita itulah teman awak. Jadi apa maksud teman? Tak pernah berpisah dengan kita. Tak pernah berpisah. Tak pernah berpisah. Baik kita hadir sekarang ataupun dalam perjalanan, tetap Allah. Dalam tidur ada Allah. Ketika bangun juga bersama Allah. Hidup bersama Allah. Mati bersama Allah. Itulah Tuhan engkau. Ini kalau kita kaji ke matang-matang, kau masuk ke kajian namanya muraqabah namanya. Muraqabah itu selalu merasa bahawa diri kita selalu ditilik oleh Allah. Kemana kita? Allah melihat. Nak di kamar ada Allah. Di rumah Allah. Ketika nak makan ingat Allah. Ketika nak berpakaian ingat Allah. Ketika masuk masjid ingat Allah. Itu nama maqam muraqabah. Kalau dalam tariqah Naqsyabandi, muraqabah ini maqam zikir yang keempat. Maqam tingkatan zikir yang keempat. Zikir yang pertama ismu zat. Zikir yang kedua namanya lataif. Zikir yang ketiga namanya nafi isbat. Zikir yang keempat namanya muraqabah. Enggak. Keempat wukuf. Yang kelima baru muraqabah. Muraqabah ni ada 17. Jadi antum kalau ingin suluk, nanti jumpa mata pelajarannya itu tu nanti. Kalau di pelajaran siko sampai situ toloknya. Nak dipejoleh pula lah. Bawa ayam sepasang ke rumah. Itu martabat zikir itu. Kalau antum ingin menjadi orang ahli zikir, mulainya dari situ dulu. Ismu zat, lataif, nafi isbat, wukuf, muraqabah. Muraqabah banyak lagi. Muraqabah mutlak, muraqabah ma'iyah, muraqabah hadiyatul amal. Banyak. Itu beda-beda tempat zikirnya itu. Tak la ilaha illallah hanya lah. Banyak. Ismu zat saja itu lafaz Allah Allah.
Belum lagi masuk ke lataif. Lataif tu ada 7 daripada anggota tubuh kita ni yang mesti diisi dengan zikir 10,000, 10,000. 7 berarti 70,000 zikir sekali duduk. Mana dia yang 7 itu? Yang 7 itu ada qalbu, ada sirri, ada akhfa. Hati, limpa, 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7. Minal a'dha, seluruh anggota tubuh itu. A'dha. Itu diisi dengan zikir. Tempat-tempat itu diisi dengan zikir 10,000. Sekali duduk, 7 berarti 70,000 zikir. Maka jangan macam-macam dengan orang tariqah. Orang mereka selalu hati mereka dengan Allah. Mereka zikir. Hati-hati. Maka Wahabbah itu banyak kualatnya. Karena tadi itulah. Menyepelekan orang-orang sufi. Banyak kualat mereka. Maka yang banyak mencapai martabat wali siapa? Yang banyak mencapai martabat wali orang sufi. Yang banyak mencapai martabat kewalian, yang sampai martabat wali adalah para sufi. Orang-orang tariqah. Memang hati mereka bersih, mereka selalu bersama Allah, wuduk mereka jaga, makanan saja mereka jaga makanan. Maka banyak mereka itu yang sampai kepada Allah, mereka yang selalu hari-harinya dengan Allah. Ini yang dia pakai konsep daripada konsep Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Ya'lam kata Imam Ghazali, ingatkan kita oleh Imam Ghazali, bahawa teman engkau yang tidak akan pernah berpisah dengan engkau, baik engkau ketika ada di kampung atau ketika musafir, ketika tidur, ketika bangun, hidup mati engkau, itulah cuma Tuhan engkau. Ai maslahaka, yang memberikan kebaikan kepada engkau. Hadza wabillahi taufik. Cukup. InsyaAllah minggu depan kita sambung kembali. Lanjutan daripada adab berteman bersama Allah atau berteman bersama ciptaan daripada ciptaan Allah. Hadza